Hallo, wie geht's? This is Welsh ASMR 80. Hey, how you doing? So I'm gonna continue learning German with this book, GCSE German. And today we're going to be doing descriptions, so about yourself and describing people. And if we've got time, we'll do my family, Haustiere, pets, and maybe personality, Persönlichkeit. So this ASMR video, meant to help you relax and fall asleep, is perfect for people who enjoy foreigners like me pronouncing German badly, okay-ish. So I hope you enjoy the video and I don't mess up too much. And of course, if you do enjoy the video, you know all the normal stuff to do, particularly subscribe if this is your first time here and you really enjoy listening to people from Wales or Britain, for example, speaking German, or trying to speak German, because I do regular videos on this topic. Okay, erzähl mir etwas von dir. Tell me about yourself. Wie heißt du? What are you called? Ich heiße George. I'm called George. Persönlich, ich heiße Gareth. Wie alt bist du? How old are you? Ich bin 15 Jahre alt. Ich bin 41 Jahre alt. Wann hast du Geburtstag? When is your birthday? Ich habe okay. I can't remember the numbers in German. 11. I always go into Dutch in my head. 12. 12. Ich habe am 12. Dezember Geburtstag. I'm not telling you my birthday. Wo wohnst du? Where do you live? Ich wohne in Lancaster. Ich wohne in Wales. Was magst du? What do you like? Ich mag Fußball. Ja, eigentlich. Ich mag Fußball. Ich mag Swansea City. Wie siehst du aus? What do you look like? Ah, this is similar to Swedish. Aussehen. I guess. To look like. They say the same thing. Ser ut. To look out. So aus is out, right? Ich habe braune Augen. Ja, ich habe braune Augen. Blaue, grüne. Ich trage eine Brille. I wear glasses, I do. Ich trage eine Brille. Ich habe lange Haare. I have long hair. It's not long, really. Ich habe in diesem Moment lockige Haare. Dunkel, helle, blonde, rote, braune, schwarze. Ich habe lockige, braune Haare. Ich bin groß, I am tall, ja. Mittelgroß, klein, dick, dünn, schlank. If you didn't know, I used to be a Spanish teacher, and I used to teach French as well, but Spanish was my favorite. I also taught Chinese, weirdly, and Welsh, and a little bit of Russian. And my colleagues who taught German in my school used to say, oh no, we've got the unit where we talk about descriptions, because trying to teach 11 and 12-year-olds dick in England and Wales, and probably Scotland and Ireland as well, is interesting. For them to say, ich bin dick,
12-year-old, you'd be shocked. So, ich bin groß und dünn. Oder schlank. Ja, schlank. Ich habe einen Bart. Ich habe einen Bart und einen Schnurrbart. Wie sieht er aus? What does he look like? Er ist 12 Jahre alt. Er hat blaue Augen. Er trägt eine Brille. Sie hat glatte Haare. Glatte, fällige, lockige, ziemlich lange, schulterlange, Shoulder. Sie glatte Haare. Sie ist groß. Meine Familie, my family. Meine Mutter heißt Janet. My mother is called Janet. Mein Vater, mein Bruder, meine Brüder, I think. Brüder. Meine Schwester, meine Schwestern, meine Stiefmutter, Stiefvater, Stiefschwester, Halbbruder, Tante, Onkel, Cousine, Großmutter, Großvater, Freund, meine Freunde, Freundin, meine Freundinnen, Geschwister, like this word, Geschwister, Eltern. Geschwister, is that sibling? Meine Geschwister, meine Eltern, my parents. Oh yes, siblings. Ich habe eine Schwester. I have one sister. Ich habe einen Bruder. I have one brother. Ich bin ein Einzelkind. I'm an only child. Hast du Haustiere? Have you any pets? Ich habe einen Hund. Ja, ich habe einen Hund. Sie heißt Arabella. Einen Hund, eine Katze, einen Wellensittich. No, Wellensittich. A Budgie, Wellensittich. Ein Meerschweinchen. A sea pig. Is that what a guinea pig is? Ein Kaninchen. Schlange. Yes, another word. Pferd, goldfish. Kaninchen. I know that word because the word in Welsh for a rabbit is kuningen, so it's very similar. Kaninchen, kuningen. Er ist gelb. Mein Hund heißt Rudi. Mein Hund heißt Arabella. Okay. Meine Persönlichkeit. My personality. Ich bin fantastisch. Ja. Natürlich. Okay. Sympathisch. Intelligent. Lustig. I didn't realize that was funny. Lustig. Freundlich. Goldig. Really sweet is goldig. Glücklich. Could that also mean lucky? Hilfsbereit. Hilfsbereit. I did not know that word. Geduldig. No, didn't know that. Beschäftigt. I don't know any of these words. Fleißig. Dynamisch. Verantwortlich. Verantwortlich. I need to learn these.
Ich bin ein bisschen schüchtern. Schüchtern, shy. Schüchtern. Is that here? Beschäftigt, glücklich. Annoying, lästig. Lästig. Stupid, dumm, yeah, blöd, didn't know. Disgusting, ekelhaft. Moody, launisch, ich bin ein bisschen launisch. Laut, faul, langweilig, ernst. Unhöflich, ich bin nicht unhöflich. Impatient, ungeduldig. Nein, ich bin nicht ungeduldig. Untidy, unordentlich, unfreundlich. Die Persönlichkeiten anderer Leute. Other people's personalities. Mein kleiner Bruder ist sehr lästig. My little brother is very annoying. Meine Schwester ist wirklich sympathisch, aber sie kann ein bisschen ernst sein. My sister is really nice, but she can be a bit serious. Mein Vater ist oft beschäftigt, aber er ist auch sehr lustig und immer glücklich. My father is often busy, but he is also very funny and always happy. So if it's kleiner Bruder, would I say großer Bruder for big brother? Is it großer Bruder? Bruder ist sehr lästig. Because my older brother can be a bit annoying. I do love him though. I've got lots of new words to learn. Hilfsbereit, helpful, geduldig, patient, beschäftigt, busy, fließig, fleißig, hardworking, fleißig, verantwortlich, responsible, goldig, sweet, lustig, funny, schüchtern, shy. Okay. Otherwise I'm kind of happy with most of the words. Although I didn't know. Wählen Sie dich. For budgie. Wählen Sie dich. Okay, I really hope you enjoyed that video. And next time we're going to look at relationships apparently. Wir verstehen uns gut. We get on well. So if you want to see the other videos in this series, just take a little look on the channel videos. I also put a playlist together for you. Don't forget to click like, subscribe, drop me a comment, particularly with any tips on my pronunciation, bitte. If you adore this channel, then why don't you look in the info box and maybe consider supporting it over Patreon as well. Okay. Dankeschön. Thank you for all your support. And I will see you again very, very soon. Bis bald. Bye bye bye.